Neien Part am Projet Mario vs Donkey Kong an dës Kéier, well nodeems ech hei d'Bommen an d'Schnëss krut hunn am leschte Bossfight, hunn ech mer geduecht, ech froen ee Kolleg hei fir Support ze ginn. Den Eric ass do. Salut, vum Zuschauer zum Spiller ginn, haut dann mam Toad ënnerwee. Jo, mir probéieren dat direkt aus, géif ech soen, dat mer elo dann Genau. Menü einfach eng Kéier goe mat Controller, da misst du theoretesch synchronisieren nei Console, ah nee, dat neier nach Controller suche, probéiere mer dat Yes. Kéier. Maache mer dat mol. Déi aner Optioun ass dat ech nach de Kabel eraushuelen. Ja, dat si Saachen, déi bass de net méi gewinnt, wann s de net vill méi Wann een net vill Offline-Events méi gees Genau, an esou genau. an. Ja, déi Zäite sinn halt leider eriwwer, ne? Also mir spillen alles Du hues online. d'Mesh an dat war et, wou s de nach hei am Land eppes mëss. Klappt et net, oder? Ech, nee, fënnt e grad net. Okay, ech muss dat hei probéieren. Ja, dann mar du enker. Dat klappt da. Du muss, du musst den hei eng Kéier vläit drécken. Ja. Six hours later. So. Okay, Spiller 2, let's go! Da kucke mer wat elo geschitt. Mer ginn eben an d'Spill erëm eran. A lo kanns du mat LR bäitrieden An a da voilà. bin ich dobäi. Den Erik ass dann tot ginn. Also wéi gesot, lescht Kéier de Boss-Level an dann äh, du hues 2004 d'Spill gespillt, du weess bestëmmt nach wat elo Genau, geschitt. ech weess wéi d'Spill funktionéiert. Ech weess zwar d'Levelen net méi, An jo, elo spille mer dat zu zweet. Dat ass deemools um Game Boy net gaang an elo sinn ech gespaant wéi dat funktionéiert. Ech si prett. Ech och. Da starte mer. Dat ass am Fong dat Neist wat se erbäigefügt hunn aus dem Two-Player-Modus. Lokal ebe konns mateneen. Also esou wéi ech dat elo verstinn, deel kënne mer eis opdeelen. Ee kann e Kaddo siche goen, den aner kann de Level fortschreiten. Mir kënnen och vläicht zu zwee stierwe simultan, dat gesi mer elo Genau, alles. an ech froe mech, ob mer esou Combo-Moves hunn, ob mer eis géigesäiteg droe kënnen an esou Saachen. Ok, Donkey Kong späert sech do scho mol an an ass elo en Toad. Ok, ech kucke just schnell, kann ech, ech kann alles maachen wéi s du och, ne? Jo. Ech kann dech och hei mëssbrauchen. Ok. Du kanns och op mech klammen, ne? Kuck mol eng Kéier. Jo, a kann ech dech ophiewen? Waart mol, waart mol. Nee, et spréngt Et einfach. spréngt einfach. Ok. Mir kucken eng Kéier, ob de Level eis un. Also mir si lo scho e bësse sou. Jo, Laser. Laser Gedöns. Dat erënnert mech bëssen un Super Mario Odyssey, déi lescht Levelen do. Ja, true, true. Bëssen sou vum Design Well hier. et ass jo ugeleent un den klasseschen Arcade Donkey Kong. Ja. Mee wat mer elo opgefall ass hei, ech. Ech gi mol duerch, ok? Jop, du kanns duerch. Ech gi lo mol duerch, sou. Ech kommen hannendrun no. Ok, ech laf mol weiter, vläicht wann ech aus dem Bild sinn, wéi dann. Dann ech bleiwen bei menger Kéier sëtzen, muss ech op d'Zäit och bëssen nach oppassen natierlech. Mee wat ech ebe wollt soen, et ass elo d'Schlass do ënnen huet en, ass méi fest zou wéi soss. Dat huet een, voilà. Ah, do kënnt ee lo nach net drop, ok. Da kommen ech elo eng Kéier laanscht, mengen ech. Ze laang waarden ass vläicht net gutt, ne, well Ja, da gesinn ja. ech nach. Ah, mir sinn elo bëssen an der Opwiermphas. Déi éischt Kéier Voilà, Zwee-Spiller-Modus. hei geet de Dat ass och Kabel Première fir mech. Sou, ech probéieren dann och elo hei rauszekommen, voilà. Theoretesch kann ech dech elo hei op. Jo, theoretesch kéints du dat maachen. Waart, ech kucke just no blo kënnt giel. Ech loossen dech einfach mol Ja, dran. okay, ech hunn de Schlëssel. Also muss nach plus elo zwee Schlëssele mengen ech sichen, ne? Ech ka béid droen, Okay, du ja. kanns, du kanns mech duerch. Ech hunn elo geklaut, och net schlecht. Ah, okay. Wat ass dat heite scho méi? Do ass elo dat hei, déi, Dat dréint den dat Déngen dréint ëm. verkéiert Ah, ja, Bild. Also okay, ech gi okay. scho mol virun. Aha. Dat gëtt elo e bëssen Challenge fir dogéint dann ze lafen, mee voilà. Sou. An dann hei eng Kéier kuerz och erëm ofwaarden. Do war scho e bëssen am Ech spille safe. Du spills méi safe, jo. Wa mir nach en. Wierklech? Et stierft een net, wann een hei eroffält? Nee. Okay. Dat ass wahrscheinlech méi nei. Ech hunn iergendwéi am Kapp, dass den Sprong, also dass de Mario relativ oft gestuerwen ass, wann een. Voilà, elo gesi mer hei eben, dat ass d'Fro, ob mer dat elo duerch den Two-Player-Modus vläicht hunn, datt mer zwee Schlëssele musse siche Dat ka goen. gutt sinn, dat ka Oder gutt ob mer sinn. elo, et ass eben méi eng, wahrscheinlech déi lescht Welt virum Boss ka vläicht sinn, och dowéinst gesi mer jo. Jo, mee et gesäit méi no Zwee-Spiller-Modus aus, wéi et schéint. Vläicht sinn d'Levele bësse variéiert. Ech kucken ëmmer als éischt, ob mer elo Saache scho nach kennen, déi bësse vläit. Also et ass och just ee Mini-Mario awer dann ze sichen. Oh, pass op, pass op! Voilà, tot. Esou stinn der den Zänn. Ja, do hunn ech den Do hu mer elo net opgepasst. Déi schwaarz Scheigen, déi hues de scho kannt oder sinn déi elo nei? Déi missten nei sinn. Ja, okay, okay. Ech war elo eng Kéier béis iwwerrascht. Un déi kann ech mech elo erëm erënneren. Klamm mol eng Kéier erof. Yes. Ech mengen, mer mussen dat do elo tätegen, dat se hei dann. Ah jo, eroffalen, ok, jo dat mécht Sënn, dat mécht effektiv Wann s de déi Sënn. Passage do kucks, ech mengen net, datt mer vun uewen erofkomm wieren. Ok. Oh, ech krut de Kaddo schonn! Wat war den Thema? Oh, warte, warte. Okay, looss mech do rop, ech ginn de Mario direkt. Ah nee, mir brauchen nach e Cadeau. Scheisse. Okay. Cadeau. Okay, Speedrun. Mee ech froe mech wierklech, theore ja dach, theoretesch häss de lo kënne sou Level schonn Speedrun finishen, also Two-Player Nee, Moment, ech hat de Cadeau ass do uewen, ne? Dee misst hei uewen. Nëmmen du kanns sou de Level kucke, by the way. Ja, du net? Okay. Äh, ah dach, ech kann do. Okay. Do gesäit een och Spiller 2. Ok, wou ass de bloe Knäppchen? Deen ass do als eenzegen, ne? Ja, da muss mer den normale Wee man. Ok. Ech trau mech do net och nach op de Shy Guy ze Ja, besser net. Ech gi mol einfach weiter. A wann s du dann viru gaangen bass, gëtt elo just scho witzeg, wann ech hei stoe bleiwen, wéi dat mam Screen. Ja, deen deelt sech awer op. Ech mengen, dee gëtt dann och erëm méi grouss. Ja, ok. Dann äh, fangen ech schon mal hei ran. So. Du kannst theoretisch schon mal Nops äh, Ja, wann ich mich traue, ne? Ketten greift den automatisch, okay. Also wie gesagt, ich Spiel zwar ja. viel gesucht, 100% durch um Gameboy mit, da ah, da schon ewig mhm. hier, Leute. Dat ass schon éiweg hier. Okay, ech gi fir de Cadeau, du kanns fir de Ech drécken dech nach virun erop. An ech mengen duerch dee Push hu mer de Level méi séier gefinished, well ech ka mer gutt vir, okay et muss een alt, et muss een zu zwee sich goen, mee do hätt mer lo wahrscheinlech missen nach déi déi Bléck erëm wech kréien an dat hätt méi laang gedauert, mee well ech dech doduerch si erop gejumpt hunn, däin däin klengen Toadkapp do missbraucht hunn fir de Cadeau ze kréien, hu mer do Zäit gewonn souzesoen. Ech Hätt mer net virgestallt am Eenzel, also ech ka mer virstellen häss de misste rem zrécklafen fir dann mat den Knäppercher ze betätegen fir dat erem fräi ze kréien, well et war jo elo blockéiert. Falls ech Speedrunner nokuckt, gëtt et en Zweespiller-Kategorie Speedrun? Well dat ass jo krass. Dat wär krass, dat wär hefteg. Mir hunn elo Level fräigeschalt, mir gesinn d'Dreckskëscht, mir gesinn och do eppes Neies. Gesäit en aus wéi den Äffchen, sou wéi en net fäerdeg ginn ass. Jo hei mat Laser elo entdeckt. Muss awer soen, d'Lasere sinn interessant. Ka warscheinlech mierklech ginn. De Ritter aus der Villa scho vum Finstervilla. A jo Bobons misst mer scho kennen. Stream gekuckt, ech weess Bescheed. Ee weess Bescheed, dat ass dat Schéinst um Ganzen. Kucke mer mol, ob mer 4 Levelen an engem Pak duerchkréien. Mir si jo elo scho bei 8 Minutten, wou mer e bëssen Zäit verluer haten duerch Preparatiounen. Ah, da kënne mer och cutten, also déi eng Paus do, genau. Six Hours Later abauen oder esou eng Zeen. Mee et schéngt mer wierklech esou, dat elo hei am Two-Player-Modus dann dat doduerch eng. Mhm, Dat war okay. schon Lebensmittel. Ech ginn fir de Cadeau. Ja, ech war nach. Ah, never mind, ech hunn. Ech war Nee, ech kann awer fir de Cadeau goen. Okay. So, wou ass de Knäppchen? Ech kucken enker schnell. Ech hunn de Schlëssel schon. Hä, wat hunn ech lo gemeet? Ech hunn mech an eng Du hast Bubble dich an eng Bubble Oh shit. gemeet. Okay, dat war lo e bësse gecheat. Okay, nee, bestrooft ginn. Okay, do kann der wierklech am Speedrun-Modus. Aktiv. Okay, dat heescht, ech komme lo als Bubble einfach zeréck. Ech denke schon. Ja, okay. Safe, An der Rei. safe Ja, dann wäerte mer haut net sou vill stierwen, well mer eis ëmmer géigesäiteg rette Ich meng wierklech, ech ka just dann nach sou sou stierwen. Ech ginn elo hei. Äh, Du kriss do näischt maachen. Bleib nach bei der stoe Ja, de vläit. bloe Knäppche Ech, kréien. ech gi mol nach de Cadeau hei sichen. Mhm. Dann, äh, De bloe Knäppchen, Ja, da ech fannen war ech hei dat op den Zuch. of. Nice. Da muss du just oppassen. Lo. Ja. Dann ginn ech nach den zweete Schlëssel. Du kannst Ja. normalerweis. Ja, kannst béides. Richtig, dann da komm ech eng Kéier zeréck. Respektiv. Äh, ech gi fir de Schalter lo, Du ne? misst eng Kéier fir de Schalter goen. Äh, Ech hu lo wou gesinn. ass, wou ass Ech deen? hu lo gesinn. Hä, wat lo geschitt? Voilà, De Schlëssel. ech ka wahrscheinlech keng zwee Schlësselen halen. Ah, Du okay. kanns nach esou siche goen. Voilà, du mëss der esou schonn Ja, op. dann ass d'Dier schonn op an de Respektiv Schalter ass ech lo ka lo op. hei. Da ginn ech vläit de Schalter betätegen. Fir eréischt si erëm erofzekommen. Ass si vläit bëssen, jo dat war et scho fir den hei Deel. De Schalter war jo uewe riets wou ech elo stinn ne? Jo, ah et gëtt kee rouden. Ah ok, du spréngs einfach, wéi kënns du elo laanscht hei? Oh, kann ech dir de Schlëssel ofhuelen? Nee. Nee leider net. Ok, do musse mer dann de rouden, deen, jo wou ass de rouden? Respekt. Nee, de Schlëssel geet mam Lift erop an da gëtt en hei erofgedréckt. Mir mussen de Schlëssel op de Lift leeën. Okay, ech gesinn och elo zäitlech gëtt dat do schonn. Dat ass schonn den zweeten Deel vum Level, oder? Ah nee, Ja. nach net. Ja, dann hat dat do elo schonn ze schwiereg. Okay, mir hu scho mol Das verkackt. éischten Deel Sehr, gëtt et do sehr wäert schön. verpacken, wat d'Zäitlimit ugeet, mee ech kucken eng Kéier hei Waart, ënnen. ech probéieren och mol eppes ze maachen. Äh, waart, dat geet jo guer net. Also dat ass just ee Schalter, dee roude Schalter fanne mer néierens. Ja. Naja, also mir mussen do iech si nach riets méi am, am Doppelpack da schaffen. Ja, wir mussen, also wir mussen Schlëssel ja, voilà, bringen. Voilà, och schéin aus dem zersplëwen, mee ass interessant gemeet. Mee wat mer och elo erkannt hunn ass ähm, den. Voilà, esou stinn. Da verléieren ech e Liewen. Du kanns esou oft eropsprangen, wéi s de wëlls. Du verléiers kee Liewen. Wierklech? Ja, ja. Ah, dat hunn ech nach net gesinn. Ech probéieren dech ze beréieren. Ok, probéier du eng Kéier erofzegoen. Kucke mer eng Kéier, wann s de stierfs. Ok, du verléiers awer och eent. Ech hunn näischt Ja, gesot ok, grad am ok. Moment. Voilà, ech ginn dann eng Kéier hei virun. Mir ginn zu zwee. Sorry. Ass gutt, dat ech 50 där Dénger gesammelt Ja, hunn. ech mengen och. Ok, merci fir de, fir de, de Jump hei. So, ech hu mer de Schlëssel scho mol. Voilà, dann hunn ech deen. So, lo muss mer nach de giele Schlëssel op de Lift Ja. hei leeën. Respektiv hei gi mer dann mol, ech ginn hei nach viru sichen. Mhm. Soll ech do elo scho betätegen? Äh, de Cadeau feelt nach. Ah, de Cadeau nach. Ja, Ja, okay, wann du mol den, den opgemaach kann hast, ich mal dann sicher goen. Den, äh, ja, du kanns am Fong Okay, ja, dat mam Fall Damage ass awer heavy genervt ginn. Dat heescht, fréier bass du nach keng Ech mengen, du waars dout, ja, ja, ja. Okay. So, ech probéiere lo. Ech wollt awer soen, esou mécht dat awer och vill méi Spaass. Ja, du muss op déi rout Bréck do sprangen an dann de Schlëssel op de Lift leeën. Okay. Dat. Äh. Ja. Ja, dann knuppt en hei widder an da fält en hei an d'Dier eran. Blöd, sonst ah, nee, eis Zäit. Zäitlech äh, kënne mer duerchaus skippen, mee. Ech probéieren elo riwwer ze kommen. Ach, Scheiße. Mir wäerten dat do zäitlech net packen. Setze mer nach e bëssen dru, mee dat ass gutt. Ech menge mir si jo Welt 8 oder ass et Welt 7? Ech meng bis Welt 8 sinn. Ja, dat ass Welt 8, misst Welt 8 sinn. Ähm, wo muss man do riwwer? Schmass kréien vläit dat ech hei riwwer passen. Vun der aner Säit. Du bleifs hei stoen. Mhm. Du bleifs hei nëmme do stoen an ech schéissen der do eriwwer. Dann hues du Okay. kanns du normalerweis An offaangen. der Rei. Also wa mer de Schlëssel hunn, muss man halt hei ënnen op, Ja. op déi Bréck do goen an op de Lift leeën. Mhm. Just, dat hu mer iergendwéi net hikritt. Okay, dat war blöd vu mir. Mee mat Liewe gëtt nach interessant am Sënn vun wa mer zu zwee da gär sammelen. Et ass gutt, wa mer dann op 50 waren. Ja. Ok, elo gëtt konzentréiert. Fokus. So, manner schwätzen, méi spillen. Ech erëm midd, liewensmidd. Ech gi fir de Cadeau. Mhm. Mein direkt an nevermind. Ech ginn hei eng Kéier dann. Ja, dann huelen ech mir scho mol de Sëlwerschlëssel. Oh, oh, dat dréint och d'Lifter ëm. Okay, ah. Dann maan ech de Schrëtt zréck. Respektiv du. Jo, looss mech dohinner fueren, dann ginn ech de Kaddo sichen. Okay. Ah, okay, dann halt net. Okay. Ech komme lo mat. Mhm. Muss just kucken, dat een herno nach bei déi rout Fläsch riwwer geet. Yes. Also mir drécken de bloe Schalter, Mhm. mir mussen en. Also ech kann de Schlëssel siche goen. Kannst du Ech weess siche lo wéi et goen? geet, jo. Ech probéiere lo hei zréckzekommen an ech bleiwen einfach da stoen. Sou, Schlëssel hu mer. Elo muss, du muss dëse Schalter dann drécken, dass Ja. de Lift ëmgedréint gëtt. Den heiten dann och Yes. nach, ne? Ja genau, dat ass scho mol gutt. An dann deen anere Schalter nach. Komm dann. Ah, ech hunn den Sëlwerschlëssel verluer. Deen, dat ass dee mat ze Problem, Ja. dee kréie mer erëm zréck. Dee Dee kënnt kënnt souguer jo an eis schon. Richtung. Kënnt hei schonn zréck, Mhm. gesinn ech. Dat heescht, hei Wëlls kann du ech dir den? theoretesch, voilà, kann ech esou siche goen. Ech muss eben elo eng Kéier ganz zréck. Ah, scheisse. Huel deen hei an, well dee scho méi schwiereg war. Voilà. Äh, Teamwork. Okay, elo hu mer dat Dann gepackt. hei. Kanns du dech ducken? Nee? Nee. Okay. Dat gëtt elo Ja, gutt, den schwiereg. éischten ass scho mol dran. Dat ass schwiereg fir mech. Äh, ja, du schmäiss elo einfach op mech. Ech gräifen dann. Ja, Voilà. genau. Da kanns du Nice. finishen. Kréie mer elo nach Zäit geschenkt? Oder ass 13 Sekonnen am 13 Sekonnen ass ëm, mee dat ass och de Witz, wa mer elo virukommen, da gesäis de wat elo geschitt mam Timer, gëtt erëm op 120 Okay, warscheinlech dann ass gutt. drop gesat oder 150 souguer. Okay, okay, tipptopp. Ui, ui, ui. Sorry. Okay, dat war och nach wat. Ech bleiwe mol eng Kéier hei. Kënns du rop? Sou kann een sech och nach hëllefen. Ech mengen dat dat ass zu zwee bëssen. Muss just elo kucken op den Timing dat méi séier geet. Ech muss do, also mam Joycon ass schwiereg, dat kanns du eng Kéier probéieren. Muss och den Timing hikréien. Voilà. Okay, tipptopp. Ech huelen de Cadeau. Probéiers du, jo? Jo. Boah, dat gëtt zwar e saueren Timing. Ja. Moment, das ist, nee, das ist nicht machbar, das ist nicht machbar. Ech mengen net. Wir brauchen de gele Schalter. Oh, bleib, kann een eigentlech schenken? Du kanns hänke bleiwen, ech ginn op de Schalter betréitschen. Okay, an der Rei. Ech mengen, dat ass dat Sinnvollst. So, voilà, tipptopp. Problem gelöst. Also dat Alleng do, verléiert een hei halt e bëssen Zäit. dat ass teamworkméisseg zimmlech gutt. Ah, pass op, de Shy Guy mengt, de misst opschméissen. Respektiv, oh, ah, et geet nach eng Kéier erop, oder wat? Ah nee, de Mario ass do ënnen. Ja, ja. Mussen de roude Schalter erëm drécken. Ech ginn hei den zweemol geléist, ech ginn de rouden hei drécken. Yes. Ja, du kanns lo finishen, ne? Ja, ja ech muss lo hei kucken, bis dat heen zréckkënnt, well ech muss hei och an den, also déi, den, déi Zeele sinn hei scho cool witzeg gemaach. Mee du muss elo just waarden. Dat heescht, wa mer elo Zäitproblemer hätten, fir hei ze waarden, kinnt scho knapp ginn, deen Awéi. Jo, kanns de maachen, siche goen, ne? Ech muss net onbedéngt do sinn. Ech ginn e sichen, mee. Ups, sorry. Ech soll e siche goen, also ech ginn net bei, net trollen. Jo, kéints wierklech nach eiskal do zoumaachen, a mer kéinten esou de Level verbocken. Mee also et mécht mir Spaass, ze Ja, dat ass zimmlech cool, dat ass zimmlech cool. Cool gemeet, wann s de esou Geschwëster-like bass. Fréier mam Game Boy Link Kabel wär dat insane gewiescht. Béis gewiescht. Du déi déi random Moves wann s de Toad einfach sou zerleet, dat erënnert mech bëssen u Minecraft DS Vibes wann s de den Toad aus dem Bildschirm oder sou. Dat ass genau dat, jo. Sou, kucke mer nach zwee Levelen ze maachen, dann si mer och an der Zäit zimlech gutt, och wa mer e bësse scho getrentelt hunn. Ok, si mer mol wëll eppes Neies wéi dat do ausgesäit. Fir mech, wann ech sou kucke, gesäit et bësse wéi en Äffchen aus vum Gefill hier. Simon, ech weess, kanns du dech eppes erënneren u sou eng Oh, wierklech net, also wierklech guer net. Ech wosst mol net, dass et eng Lavawelt an deem Spill gouf. Also ech misst d'Original mer elo enker ukucken, wat ech och wäert man. Jo. Wäert mer en Let's Play Also dozou wann, wann de Projet fäerdeg ass, ech kann jo d'Spill och eng Kéier léinen, du, du gesäis vläit komm herno, äh, wa mer dann elo eng Kéier finishen, theoretesch kann ech elo scho hei op. Äh, jo, theoretesch kanns du dat man. Waart, zack. Ah nee, nee, hei, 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 hei muss een, hei muss een. Ech ginn elo grad emol sichen. Aktiv. Oh, Skill! Dat nennt ee Skill. Skill. Dat heescht, dat do. Du kanns se elo net huelen, oder? Ech kann just een huelen. Ech sprangen op dech, ech sprangen op dech. Voilà. Okay. Dat heescht, theoretesch kéint mer elo schonn hei. Finde Mir ich. mussen elo nach kucken. Warte, ech kommen hei rop. Komm bëssen hei. Oder kann ech net op ech Voilà. Okay, an da kommen ech dës sicher an dann ass scho fäerdeg, ne? Well mir mussen Theoretesch schon, mee mir kucken. Okay, dat ass soss elo Ja, näischt. ja. Mee als One-Spiller-Modus wär ech Ja, do hues du e bëssen eppes ze dinn, ja. Du muss bis op den Trampolin do Mir kommen. kucken eis laang, mir hunn elo e bëssen hei gespeedrunnt. Den Oliver wär stolz op eis, mengen ech. Ja, ech, Mee ech sinn och. Huelen un, dass de seng häss méi missen hei gebraucht, fir iwwerhaapt eriwwer ze kommen als Eenzelspiller. Mhm. Dat wär schwéier gewiescht. Dat hei ass elo, ech ginn et zou, och scho bal Cheating, wat mer maachen, ne? Ja, Ech d'Spill denken, erlaabt et. mir Ah, finishen kuck, hei dann, kënnt ja, et mir souguer maachen da an deem. viru. Mee dat wär e bësse sou wéi d'Liane mam, mam, mam klengen Äffchen mat där, mat deene Placke gewiescht. An dat vum Timing hätt ech mer kënne virstellen, dat wär schwéier gewiescht. Also, ja. Sinn elo e bësse Mission Impossible hei. Oh Gott. Jo, dat ass Mission Impossible, do muss de wierklech den Timing drop hunn. Ah, direkt an de Laser. Ech, ech hacken dat am Ja, nice, nice hack. Hei gëtt elo erëm witzeg. Ech loossen emol de Virtritt, well ech mengen, dat gëtt bëssen problematesch, wann et zu zwee an zu drëtt ass. Mm. Dir gesitt, den Eric ass besser do dran. Ech hunn do Schwieregkeeten, wat den Timing ugeet. Dat ass einfach senger Experienz. Oh, ech kommen eng Kéier an 20 Joer no. Mir sinn och déi zwee eenzeg déi Amiibo Festival oder wéi et heescht gespillt hunn. Dat heescht Mini Marios déi kennen Okay, ech hunn mer gutt. gedacht, hei hei komm ech dann och eng Kéier eech sagen. Six Hours Later komm ech no. Ah, Äh, brauchs du ech hätt mech ënnen. missen ducken. Jo, elo kënns du souwisou Lo erop. kënnt de Cheater. Easy way. Sou, hei sinn ech, it's me. Ok, sou déi bloe gëtt elo aktivéiert. Dann do eben. Ja, genau. Do muss mer elo näischt méi drécken, denken ech. Mir mussen nach de bloen hei drécken. Ok. Sou, sees de, an da lafen ech awer dran an déi blo Flam. Mee bon, si hu iech ja gesaved. Ja, ok, mécht d'Spill natierlech och vill méi einfach. Ja, also. Mee ok, fair enough. Do gi mer d'Leit schonn opreegen, Hë, huet d'Schoul krut déi lescht Kéier Has de den Kaddo nach geholl? Nee, ech mengen net. Ups. Ech wosst net, dass ech hunn dee bloe Kaddo do uewe gesinn an ech, ups. Dann musse mer Level eng Kéier maachen. Maache mer Cut an dann huele mer eis de Voilà, de Kaddo. Cut, dann mir Okay. schneiden de Kaddo eran, well zäitméisseg kéint et soss bësse knapp ginn. Yes. Dann e klenge Cut. Jo. Wat ass dat lo? Voilà, Cut huele mer dann zréck. Mir spillen deen dann elo als éischt. Dat ass de Bonus-Level fir Ah, okay. One-Ups zréck ze kréien. Okay, okay. Dat weisen ech der elo eng Kéier. Mir ginn dann dohinner. Mhm. An da sinn ech mol gespannt, wéi dann Two-Player-Modus, ob dat och elo Cheat-Modus des Todes ass oder net. Well do ass eben, wat mer elo virdrun déi ganz Zäit haten, mir hunn ee Schlëssel do, deen de ganze Zäit hin an hier flitt. An voilà. Déi Steier ass am Fong Cheater-Modus, deen Ech géint One-Ups si schon do de Schlüssel oder wéi? Okay. Ja, ah, schon schon. Kannst du de Schalter irgendwie ëmdréinen? Nee, okay. Das ist der Schalter, ja, das war der Schalter do. Ich war mal Jo. Du hast alles Ja, ja, hun alles. Ja, dat ass dann och Cheater-Modus des Todes. An da gesitt der Ah, da gi mer erëm opgetankt. Okay, Da si mer opgetankt, Ah, dann dat elo eng war Cut, wichteg, gesitt der voilà. de Kaddo. Dat heescht elo gesitt der dann de Cut mam Kaddo. Okay, dann si mer elo erëm hei. Mir huelen eis elo de Kaddo an dann, hups, an dann maache mer weider mam nächste Level. Mario muss hei säi grousse Sprong maachen an da kënnt en un säi Kaddo erun. Oder den Toad huet de Mario de Kaddo ewech. Ech hu bësse méi Gewiicht op de Rëpper, dat ass verständlech. Coop Action, hallo Oliver, jo dat ass dat ass richteg béis dat hei. Mee mir speedrunnen, mir Dat wär richteg Speedrunner-Modus Succès, also dat ass ee Move, sick Move dobäi, also déi lescht 14 Parts oder sou op Youtube, dat ass wierklech Trash, da muss dat einfach kucken fir de Speedrun ze maachen. Sou, nach ee Level, dann hätt mer den éischte Part Ofgeschloss an dann kënnt de Schluss nach an engem zweete Part. Op Twitch geet dat awer elo virun. Dat heescht hei elo. Also kuckt live, dann hutt der Luxus. Jo, hei ass da elo nach eng Kéier mat Laser, well wat vill gewise gëtt. Mee ech sinn éierlech, déi kleng Virschauen do, dat huet heiansdo guer näischt ze soen. Kann och einfach just ee Shy Guy dann op der Map sinn, wann s de esou e Level spills. Et ass einfach just bildlech just eppes mussen opfëllen, géif ech emol tippen. An ja, mee also den éischte Part zielt zu zweet bockt richteg, wann s de Geschwëster Jo, bass an du also brauchs e Spill iwwer de Summer fir dat zesummen mateneen ze spillen. D'Spill gëtt bei wäitem méi einfach, mee et ass scho méi einfach wéi fréier, well Ja. de Fall Damage ass halt quasi net méi vorhanden, oder? Ech drécken mol hei eng Kéier drop. Mir hu kee roude Knäppchen an der Géigend, ne? Nee, dann kucken ech op dee Lift do uewen ze kommen. An dann maan ech de giele Schalter, dass de Kaddo huele kanns. Okay, ech bleiwen einfach da stoen. Okay, da fënn ech dohinner. Effektiv, gëtt, gëtt interessant. Ah dach, nee, du blockéiers alles do. Oh, okay, ja, ech muss hei rop. Ah, okay, dann huelen ech mer scho mol de gielen. Jo, dee muss de och elo do huelen, nice. Gräift deen automatesch ran? Ja. Do steet Da muss mer dat e bëssen timen Timen, hei. ja. Skill. Ech maan lo den Laser aus an da kanns du de Cadeau kréien. Let's go. Okay. Okay, ech huelen de Cadeau. Du hues gutt Laus war alles fort. Äh, lo brauch mer d'Schlësselen. Ja, da kucke mer mol d'Schlëssel, déi sinn Déi all sinn do do uewen. Also uewen. kënnt eng Kéier ganze Spaass op eis duer. Okay, roude Schalter hunn ech nach net gesinn. Effektiv kann ech hei net de bloe erëm drécken, brauche mer Äh, Moment, Moment. Mir brauchen de rouden do uewen. Ja, ja. Äh, mer brauchen nach blo, ne? Hei uewen ass nämlech de Laser fräi. Ah, nee, muss. Do, do muss mer emol net méi hin, mengen ech. Dass du brauche just nach de Okay, rouden. okay. Dat heescht, mir kënnen elo alles. Ech kucken eng Kéier schnell. Ja. Dat nervt e bësse, wann ee wëllt spillen an dann kuckt deen aneren de Level. Oh Gott, dat gëtt, dat do ass en Timing Ah, des shit. Todes, fir dann erëm ze waarden, bis dat gelift sou ass. Bon, e bëssen nei Übung, mä fir ze spoileren, herno ass nach Frittebud, do gëtt et nach emol e bësse Sport dran. Ja, genau, genau. Sou, hat ech scho bal erëm erofgehäit. Ech bleiwen einfach hei stoen an Mhm. loossen dir dann de Virtritt. Äh, ja, dat doten ass mer elo nach net sou ganz geheier. Wéi wëlle si dat hei hunn? Ech ka mech roffale loossen, da sinn ech ënnen op der Plack, ne? Ja. Ja. Aua. Oder du muss dat do. Ah, okay, okay. Ja, den Toad ass sou kleng, man. Dat wierkt sou, als kéint en dat net. Kann een hei duerchsprangen? Ja, kann een. Merci fir de Kill. Dat war e Versuch awer wäert. So, kënns, kënns gutt Äh, vir, kannst du befreien, so, okay. Gi mer normal duerch. Dat erënnert mech heavy un One-Man-Show vun der Schueberfouer. Sou e bësse méi geféilerech. Ech kucken eng Kéier, okay, do muss mer Ja, elo du muss oppassen. drop. Schlëssel Schalter drécken. Wann s Schalter drécks ass alles aus. Oh jee, ech kommen net mam Timing gutt erop. Mir hunn net méi sou vill Zäit. Theoretesch, well mer. Ah, lass mech do drun hänken. Waart, ech ginn, ech ginn duerch. Ah, mir hätten dat do fir dat Zäitconstraint net packen, wat e bëssen verbockt hunn. Zack, okay, ausgeschalt. Ja, okay, dat gëtt elo e bëssen enk. Ech kann net béid droen, ne? Nee, leider net. Probéier mol eng Kéier, mee de Level ass awer cool opgebaut, muss ech wierklech elo soen. Elo e bëssen, mir hunn d'Zäit wierklech verléiert ass déi Klassage wou s de hei uewen, ech kann eng Kéier weisen, déi do zwou Jo, Schalter. genau, mir runnen awer elo do hei duerch, mir man dat elo easy. Also dee muss mer aktivéieren, da komme mer hei op de Lift. Ech waarden hei erëm fir de Cadeau, da Genau, kommt herno genau. normal erop, da verléieren mer do scho vill manner Zäit och, ne? Sou. Cadeau. Also wann dat do am One-Player-Modus misst maachen, dat giff wär méi interessant. Ja, dat, da misst der eroplafen, sou wéi ech dat grad man, ne, well am Fong. Du muss elo erëm uewen ja. oder sou. Ja, okay, do wär ech dout. Also um Gameboy wär der do dout gewiescht, Kanner. Also dat ass relativ entschärft ginn. War de blo Knäppchen ze drécke richteg? Ech gesinn dat elo. Ah, si sou schlecht, da kommt emol, kommt du scho mat simultan op déi aner Säit. Ech hunn do e bësse Schwieregkeeten. De Laser kënnt, Lift kënnt. Du drécks einfach. Einfach opdrécken. Ok, ech drécken hei de Ga. Boah, do duerch 15 Parts hunn ech falsch gedréckt. Ech hunn einfach och ëmmer de ganze Zäit gedréckt, wéi wann heen do um Déngens wier. Dann, dann hunn ech nei alles geléiert. Ok, ok, dat do hunn ech schnell kéi gesinn. Ech cheaten einfach mol erëm. Dat do hëlleft mer vill an Zukunft, well do hunn ech sou vill Passagë verluer. Dann, dann packe mer dat hei elo. Ech ginn eng Kéier eriwwer. Mhm. Respektiv, ech maachen dat do Ja, elo. Schalter ass deaktivéiert. Ech huelen der de grousse Schlëssel, do kanns du klengen huelen. Ah, okay, hei ass souguer elo eng Bréck. Nice. Hei just erëm kuerz ofwaarden, awer packe mer dat mat Zäitconstraint. Muss hei eng Kéier erëm ofwaarden, esou. Kéier ducken. Dat do gëtt nach interessant, ech waarde mol hei, well do muss de richtegen Timing. Jo, well ech mengs elo de Schlëssel hunn an dann kriss du den. Voilà, ja dat do hunn ech gemaach. Jo, juckt net. Dann juckt net. Also wa Multiplayer-Modus wär dat do, dat wär eng richteg Show ginn. War eng gutt Entscheedung hei den Eric als Supporter anzebauen mengen ech am Intérêt vum Let's Play. Kuckt och nächste Part, well do spille mer da géint den Final Boss oder sou an dat gëtt och nach witzeg. Ech kucken eng Kéier hei. Bloe Kaddo, Bréck do uewen. Ja mir mussen hei drécken, mir kommen net. Oder géi du mol laanscht, mir fuddele rëm. An ech maachen et da richteg, ech kucken elo Ah, du mëss de komplizéierte Wee. Ja, ech maachen de komplizéierte Wee dann. Du mëss den Takeshi Castle Wee. Ja, voilà. Ech maachen Ech ka mech iergendwéi net méi entbécken. Gees du fir de Kaddo? Jop, wann Okay, ech dann do ginn ech schon kommen, mal ginn weiter. ech fir de Kaddo. Ah, kuck, de Level geet sou aus der Rumm raus. Alles klar. Äh, ech kucken eng Kéier Ech kuerz. schenken nach kuerz. Uewen ass e roude Schalter, brauche mer deen nach? Nee, ne? Mengen Nee. net méi, nee. Okay. Ja. Oh, dat ass schlecht. Dat ass Da muss du schlecht. zrécklafen, ne? Da lafen ech elo zréck. Okay. Weess de, respektiv muss erwaarden. Äh, kann, kann ech dech op der Liane net saven? Anscheinend oder? net. Okay, da waart ech mal erof. Moment. Ech kréien dech net befreit. Ech weess net, firwat ech dech net befreit kréien. Ech ginn erof. Ech, ja, dann, ah, den roude Knäppchen muss trotzdem gedréckt ginn. Okay, da maache mer dat och nach. Du brauchs den Knäppchen net méi, ne? Ech muss just hei elo kucken. Ech muss do erëm erof. Ja, genau. Scheisse. De Problem ass, mir hunn och keen aner Knäppchen. Déi do kanns de net ver, verdrécken. Ech probéiere mäi Gléck. Ech muss dat hei elo hei blann do. Ja, hochsprangen. Das sind Picken, du musst geduckt bleiben, ne? Ja. Ja. Ja, dat entscheide Problem. Ja, ech sinn an d'Bubble Ich bin komm. hei am Wee. Hallo. Ja, Ich kann mech net befreien, ah nee. Ech sinn elo hei gehaakt. Ah, elo hei kann ech et. Okay, nice. Probéier du vläicht mol däi Gléck. Ech muss do wahrscheinlech erof ze blockéieren, oder? Du muss nach den Schalter op Ja, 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 das ist mir klar. Okay, Das ech bleif mol hei soss stoen. Ja, ja, ech kucken duerchzekommen. Mm. Ech waarde erëm bis de zréck bass. Da probéieren ech et och elo eng Kéier. Et kann een net duerchlafen, nee, dat ass net Nee, dat ass einfach well de falsch Bildschirm benotzt. Duerch d'Teilo. Äh, waart mol, kann een dat timen, dass zwee do. Oder packs du dat elo? Ah, okay, elo packs du. Ja, seet den an. Mee et ass machbar esou. Okay, du kriss dat hin, ne? Dann ginn ech scho mol erop. Da ginn ech scho erop. Voilà, da waarts de bis ech dräimol verpackt hunn. Oh Gott, lo. Ah, lol, firwat gesäis du lo näischt? Also de Ben ass Spiller 1, just fir ze soen, ne? Dass de Spiller 2 esou Prio huet. Ah, scheisse, dat do ass. Dat ass e bësse. Okay, gi du, du gees rop, ech ginn kucken de Kaddo ze kréien. Okay. Ja genau genau. De Problem ass hei muss mer och elo oppassen rëm. Also gesinn ech net. Ech gesinn da net wou ech schi ginn. Ja ja dat ass bësse blöd gemeet. Dat wäerte mer warscheinlech nach eng Kéier musse maachen. Nee mir packen dat elo. Du gees se sichen, ech gi rop. Okay. Problem ass hei elo, well mer do de Schalter gemeet hunn, mhm. blockéiert dat Ganzt hei. Ah, da war ech nach frei. Ja. Ja. So, schön. Okay, oh, finally. Oh, 22 Sekunden. Ich schieb mal ein bisschen. Ja, ja. Lo gëtt et bëssen knapp. Schalter ass gedréckt. Ah, scheiße. Ja, okay, easy, easy, mir hunn Zäit, mir hunn Zäit. Ja, du Problem ass de Scheiger muss nach eng Kéier zrécktrëppelen. Dat ass de Misär, dat de packe mer net méi. Ah. Heescht, du muss dann nach waarden, dat de Shy Guy eben den Tierche gemeet huet. Okay, dat gëtt eng Kéier witzeg. Okay, du gees Kaddoen, ech ginn Level man. Jo. Ech muss hei och schon Knäppchen drécken oder sou. Esou, dat gräift klappt net. Si scho mol do uewen. Ja. Mee dat ass bësse blöd, deen dee méi wäit fort ass, deen huet Prio. Ja. Hei kéint ech theoretesch mat der. Da kéints unhalen, da kéint ech blockéieren, ja. Dat probéiere mer dat mol einfach. Dat mécht Sënn. Okay, esou kann ee gutt zesummeschaffen, dat ass cool. Okay, do war elo just e bësse schif gaangen, wat den Timing ugeet. Äh, ja, ich kann se net lafen. Genau, genau. Oh, dat war gut, dat war gut. Nice. Voilà, du hues anfängt Trap. Nice. Hu mer dat och gemeet, dann ass de Problem fir do nach scho geléist, dann ass et machbar, denken ech. Ja, elo hu mer genuch Zäit. Dat Kéier nach kéints. Okay, dat war beides sinn allen zréck. Äh, ja. Äh, Zuch verpasst. Oh, ech kommen net drop. Wëll ech schënneren. Oder hast du Maximum? Ah, du hast de Maximum. De Zwee kann net op enger Liane by the way hänken, also dat hu mer dann och scho geléiert. Dee mécht komplett no life Louis Lafont. Oh, no way! Shit. Ech sinn do erofgerutscht, weess net firwat. Ech weess net op do Endstatioun ass. Hei geet do mol eriwwer nach, dann drécken ech dat Knäppchen do. Da kann ech hei erëm dat blockéieren ufänken. Yes. Ah, do. Mee soss, also mat fir One Player dat do ze packen do. Riicht si verléiert den Eis net do awer och. Ech weess net beim Dréine problematesch gëtt. Ech probéieren och erëm ze hëllefen. Mhm. Sou. Merci. Kann ech elo ufänken hei schonn den Zuch virzehuelen fir Mhm. virun. Voilà, si hëllefe mer elo och en plus. Sou. Do geet scho vill besser. Do ass just hei d'Fro. Dat klappt och. Voilà. Boah, ech campen da schonn um Scheiber, I guess. Moment, nach net drécken. Ech ginn elo drécken oder ech drécken näischt, ech waarden. Elo kanns de, ah jo, okay, ech ginn dann op de Shy Guy parken. Ah, rip. Mengt dass méi clever d'Waart an verléiert. Ja, et war bësse blöd mat der Hitbox, ech wosst net dass den Toad sou en décke Kapp huet. Mir hu och eppes geléiert, Ja. de Kapp vum Toad ass awer nach méi grouss wéi mer geduecht hunn. Ob eppes op dra vill ass, wësse mer net. Bon, da bleiwe mer elo bis zum Schluss gebéckt. Ech halen emol einfach un. Mhm. Elo si mer duerch. Mario, ech weess net, ob s du gesinn hues, hien huet einfach elo ugefaangen, d'Been eng Kéier esou an d'Lut ze hänken, well en näischt gemeet huet. Mee jo. Okay. Den éischte Part ass bësse méi laang ginn, mee Code-Modus bockt richteg. Mir maache gläich no enger kuerzer Paus den zweete Part och virun. Drécken hei nach den Ok. Mee fir dat do alles alleng ze packen, also ech mengen do hat der bäi mir dann ee Part pro, ee Level pro Part nach herno gesinn. Eng kuerz Paus an Dir gesitt awer och wat lo geschitt. Uewe riets, mir verléiere vill Liewen. Dat ass den Hoken um Ganzen. Jo, mir hunn scho 20 Liewe genomst, jo. Ok, da spille mer nächste Part awer e bësse besser, da si mer agespillt. Mir ginn eis zwou bis nächst Kéier. Ciao, ciao. Ciao.